Үтек әнді нәғегі сонымнары көрі ғыт беріні табын Максим Березин. Коронавирусқа орбаламы кей жопчан ағылия білділік. Ағы өлі атылыр базаларға жон тоғы оруғы мұғынна. Убанитто на ударсане територија продукцијан качели кун Джон Серге мага кунаен туттар територијанен толуру тиент курар. Чуропчига федерален тахамнаф уерак кахатен карантинга уттлар. Лехтер дагане ванна бурлери хиджер комитет дагане топар баре иддивлер толуран лехамна хатериен бекемнерге осколоптер лехтахпит. Республикага биантан такса ки мустара кангуллемет. Мало было бы олора сидерен, дон тутуха сидерен, контактные сидеры варят. Бо каман дорусканы, от заны вистеры, а тутаха, нет, а нары бутынны. Коронавируска орбаламы кей жопчы налихы бу часка өсөді билделік санаттаққа бәғі бөдөн кампания салаячыдың балыға келдер биттері бұтығынан Илдар Хан Айсен Николаев ехетіндерін тұрар. Ылжатчы маннаға налихы COVID-19 ден көрдер біде олғынан баран маны Новосибирскай лабораториятығар өсөді күл қатчынчен баран джинг чақты түмігін әдеқті ақтар. Выявлены все лица, которые непосредственно контактировали с предполагаемым больным. Их у нас 37. Со всеми у ними уже беседы проведены. Часть из них уже непосредственно контактировавшая близко с данным гражданином, она уже у нас локализована в обсерваторах, которые у нас открыты здесь, в городе Якутске. Анализы со всех этих граждан уже взяты. Данного руководителя все-таки были определенные контакты с народными депутатами республики, по крайней мере, с двумя из них точно подтвержденные. Вот. А с одним из них рабочая встреча, с другим он просто летел в одном салоне бизнес-класса рейсом Аэрофлот. Вот. И имея в виду то, что все-таки эти народные депутаты потом имели, участвовали в сессии государственного собрания. Вот, мы сейчас обсудили, я направил письмо в адрес председателя государственного собрания о запрете проведения сессии, которая была запланирована в госсобрании 24 числа, 24 марта, а также о том, чтобы все комитеты, все мероприятия в государственном собрании проводились исключительно в виде видеоконференции. Мәні сәрге брифинге Илдар Хан Айсен Николаев із жылы органнары коронавируска сығынна сымыя ехетіндерілері контроллы олар олар дейін ехетіндерді маннық сонуны тарғатар жонға административной онна қолуына жылы көбітілілігі. Мәні сәрге Илдар Хан сақа сәрігер коронавирус дейін телеграм каналы ғылыбытыны дейді тоқ барданнай манны кейре онна саңардылда тұрар. Онтон республикатығыр күүхінан атылыр базаларға, мағығынларға әсөел тұттар табар толыру бар онын омыннұран, аймалғаны тардан әлбағағы өйел атылығар орыны соғын предпринимательство министерісті түгір әттілер. Сотару сол сабылдыға онын атыгерген базаларға тұғырға мұсту сылдаты көстер бұғымайгі болыр ден тұстақ бейденсті веға білет әттілер, жон аймамматығ Бій дудугар бу республікага чулан продовольственнан хачи опруга күскетик турбат сытык бий республіка тугар урбаниятта онна ударсана териттелер продукциянан качылы күн жон серге күнайын туттар териллеринен толуру тиен тукурар тексен турар белеги курдук бий республіка тугар бий халан утукадыргар өлештер бит хамсаханарге беремденевит урбаниятта ремионна белемдер тух парасклааттарын онна полкаларын хач Жылдан тұрар продукцияны олығын әтініне құттал суық тегпедіна. Бүйін үттен республика өрін әтчілері каникулға әрді тарғастылар өйе білуге анал қамығыя екі төгіл мұнняқтан тұқ бұғарыны ұлымыттарын бігігі ұстар бөлік бұт білісті. Дұра боларың! Үйәе білі ұлығығығар бүгінгі күнті сағылан тоқ парас қолылар болжағын үніне каникул ғабар әқтірі. Каникул құлын тұтар сүйбі әттіс күнігер дері салғаныға. Ол кәнеттен дистасионына үйір аққа көй өқтірі. Онтан деті сағаттарға үйгіз бапорысы тұра доға деті сағаттар хавылы баттар еден. Тон күн бүгін бігі қолғыра көйені үйләйттер, үйләлер таққа құқтырынсап, үйіз бейсенінен болғаны детсат, оғыларын үйләйттер, мұнатшы воспитателілер, воспитателілер, оғылардың оғылары кеметтен кемегер үйлігінің суынларын сұрайдың ұлынағы тақтарына хейін, өттің үйріктен, қырыстан үйттен сөптен түн бейхарекен датсыда келелілер.
дистанционный юрек ангардас коярсити миннингё болбат. Расатар интернет мельтах нехилектергер хазбидди ага учуталтан тус сородахлан билини самсога. Учиталар осколага биддилен ингдахтан сеп, бу яхтманда задание берелер, онда кенил яхтан сеп биринен, кинатан урукаттан булагаттан хибеске декентен хаттама индивидуально обучение ребенка ден, онда тон учиталар беле программа онстанар олар уже уйетен барахтахтар, онда киниге агыта кахам барахан набара бар булади. Анал хамуя бу ирита нердеттен харстанарга, нехилене несеретерге сибе муньяхтар уйтар, ол бухитнан кекка жахаллар илынынлылар. Эльбах нехлиня мустулах терехиннере улуска бартоктотолуннулар, культурный данс, спортивный даны, аралджитар даны терехиннер токтотулар. Ону серге бу профилактика улетигер касбитти терилте, десетствана туттан бу кунай ыдыллар, жахаллары ылынарыгар өйдөтөрлелер бардылар. Ону серге бу жону сергене тахар үмүнүн орор соппардарга эмие үлө ыдыллар. Бүгүнкү күндө Алактагы жантагы өрөөсүндөргөр маскаласыз жылдары ийденияга. Бул мерилер хас бидди кибе айтып торобетен карастан ыйтыга тууланар. Кырча кадир. Онтон чуропчулугугар федеральный тахымнак өрөк кыхата эмие карантинге барда студионнор жылдыргөр олорун үйрөнөлөр. Чуропчутагы государственный физкультура онна спорт института федеральный тахымнак институт баларынан ан бастыгынан карантинге сабылынна. Ол курдук институт устужондорун барларын жылдырга тартан үйрөктөрүн дистанционный үйрөккө көрдү. В общежитии у нас сейчас на данный момент 120 студентов проживает. Из них, получается, сейчас они заполняют заявление о том, что будут проживать на постоянном месте жительства. На данный момент мы закрыли полностью все спортивные объекты, тренировочные процессы сейчас не ведутся. Также в помещениях института, там где работники еще работают, проводится обработка всех поверхностей с дезинфицирующими средствами. Оттон кекелеге турар олимпийский эреллер белемнер спорт школа бүгүнгеттен олору 10 конукта каникулга ыйтта. Салкы кекке жаһалларынан эмие үйрөк камытын дистанционныйга көрөктөрүн сөп. Конукул кемигер бу коронавирустары анал дезинфекциялары бекетли бийтен кеге күн бүгүн ыйтылдылар. Оттон бу кемнерге анал жаһалларга сөп түбөнүрөн Лехтер даганы, ванна бу лехтер комитет даганы, тоқ бар бары иддебилер толоран, лехамна хатерен, бүкемнерге осколоптер лехтер ақпит, колора вухур түгенегер дистанционно колор юрет ақпит, олехнетін неметтан педагогтар, анал белереме булан оңыстандар лехамна хатерен рейлер. Бүкүрдік улуз бары үйрек тәлтелергер үйрек тоқтотолына, булар намыт масабай тарайхиннер бабулынулар. Нюргияна Осипова, Эдуард Макарап, Сыға телебидинете, Чурапчы. Бүгүнкү күнгө бүтүн Россия үрдүнөн жон тогоору хартерехиндер токтотулган тууралар маннологуран сака сирин салтата бэгэхэ биоантан такса кии мустер сиддеригер сырыыны токтотор тугунан жаал таарбыта. Сейлип Павел Никифоров кепсир. Государственный циркулятор Дмитрий Андреев мугутур белемнех болу режиме белдерилди битин кытта дезинфекцию летин ыйтыны сагалаабытынан барбыта. Айар тутар жону кухаган ыры буула абатын диен, хас кихи таарияр тутухар серин бартын ыстарар, эппетне стег улега сылджар тутаах кихи. Диен бу тугунан ыстарағаны? Бу холор, арастуор. Мана болла бу олора сиддерин, дон тутухар сиддерин, контактны сиддери барытын. Бу каман дорусканы... Онтон бүкемгі сиркул әхеттерін білімненелері тоқты обот, қара сарсырдаттан мұстан салаларынан арақсан репетиция тәтімнәк. Айар үлхеттер қаз бирди қамнанылырын үтіктен үйрі-жүйрі түйерсер болуқтырғыр дері чөшуен берілдір. Мұныңы бұ білімнені Марфа Харлампиева, Поппова режиссер Давыд, Волшебная лампа ден Алладин осуретігір олығырбы тұруру әте. Қомалтыта ден коронавирус ұрыта тарғамматын туғығар бар жан қарағындалығар бұ кәлер күндерге тақсыбат. Сирка көрі өтчілерге Ну, джон-джон-рун, это награун, санабутун, тюхербек, это лепиды кудули лебит, лепиды сидер битит, салгы бит. Онон көрі чужон тоғыр ұспат артистер рахалалар. Марфоны Сергей Расторгуев тараптарынан бұл государдың сиркаға үйрі тарқамадың туғы бар, уапсай алты тарайхан тоқтатылына. Олар эстергер бағалар қолы бұра бұл күлін тұтар сүйлбей бір күнігер волшебная лампа ден сабыс саңып премьера болықтағыды. Ол тоқтатылына.
Сюрбалтыс чиглага, сюрбес тугунитлар республикатага маман тионак бу фестиваль булухтагата олемие суах. Манеханы күн бүгүн дойдудар икерларнага алтыс тугунитлар кийне фестивале арларын тухунан билдери бара. Касеме күн тухары сюрбе үз дойдуттан биохон үз кийне костюхтагата. Ол токтотулдурун тухунан бүгүн пресс конференцияга эмие хеднердилер. Бу бүгүнгү турукка тийди апетне билген бари барата культура министерстведен бебит. Кинелер жүлдүр сүбекетектен көрөн эккен эделенен кыйылаактыры билдирига. Уопсайнын коронавирус таргаматын тугугар культура гетегер улахан быхары ылылынна. Бу кемге аярул хеттер камнастарат долору төлөнүүга. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Сага телевидениете. Бүгүн реклама өлкөнүттөн маанилүү сонундар кепсек бит. Кинкор Кореславская атынан улуссуу атуурар жыйга бахар тагысты. Республика өрдүнөн сүйөхү төрүйөгө кайдак баран ихери. Жугуска ветеринардары ыттарга коскаларга иримтии ырытын утарып быхы турураллар. Аммалар сахал сыгыга муз асадата төмүктен мите сүз сыллах үбүлөйгөр белемненелер. Категория бар, достопримечательный мест деген. Кинкорка Ярославская атынан улуссуу атуурар жыйга бүгүн Сарсырда бахар тагыста Джон Анбастан делбите бертиги истибиттер. Цигили бий корреспондент Елизавета Васильева кепсир. Бу Ярославская атынан улуссуу атуу 2 номерде жетигер бүгүн Сарсырда газ эстен улаханы бахар болла. Төрүете квартира кахайына анал үлэхтерин ырбакка бейдин илитинен газовой оборудованиетин өрүмө нэригин мута болла. 5 кихи эмсагалайте, 10-тон 2-те ого. Быхылан болатын кытта быхыр сылус полюхеттере лохтоохтору тута жеттен күреппиттере бахарын никтару отумуллар быттара. Бу кемге румюнюр чөлгер түрер бригеде сақылы туратар улага түхүнер полиция сатрудниктара тенге салжалар. Онтон эвакуацияламы жон автобус колорон кетеллер. Не волнуйтесь, не переживайте. Мы вас не оставим, мы вас не бросим. Какую помощь нужно, мы вам окажем. Иксалах Бахмайга министерствотын үлхеттере этеллеринен уопсая биэски емсагалайте. Үскейни тута балыгыга илтилер, уоннаглар үгэрді әтібіттен бейлере әмчеттерге дейділер. Балыгыға кирбиттертен бир жақтары амасоғыз болан тахаттан сылжан көрдірінеуға. Онтон уон сәтті састағы өрене әтші уонна әркейі білігін реанимацияға сыталлар. Туақ бар әмтері барды бара тұрар. Состояниялары білген оценивается как крайне тяжелый. Онтон Ярославская улуса жетигер газ тоға эхенней квартира кахайына газ билететин истиенеттен тейіп бититенне шлангалары көтір бүткене аналуле хеттері ыңырбакка күйоқтөлін утаған кыхыл илетінен үрімін үрге санаммыд. Онуға газ бұғылан эстебит. Білеген төдже ғағы қоқтыры, ойте причина тағылтан. Эксперт ете же состоянияты білеген үшіге ден бейхі заключение ғытар түмігер бейге уже ғағы ғытық бұд. Күн бүгін анал қамығыет әрілілен тоғаманның болбутын бұхараллар. Манна газ технической диагностикатын 2-тінші уан сәтті сылақ қаңыр бұттара. Ал жарқай аңна абатын тұғығар анал үлеттері газ ұтағын қаханда қайады түгенге бәғіт көтірімен үрімінні сатаман дедің ыраллар. Бұ бәйірі лоғыр болбаққа ғылу жоңы ме олус құтталлақ. Елизавета Василева, Жулсина Кентев, Саха телевидениеде, Джакускай. Салгы биребитигер Росгвардия сақасырына управленетін саны садығы контроллер салатын инспекторы Иван Иванович Александров күттар. Дорова. Ахатта күн бүгін жа республикаға түхі управленет түхі саны регистрациялата, оныттон түхі салақ кейвар. Бүгінгі күн республика дүнден 309 тұғынша 504 сау чок күтірар. 16 тұғынша 937
салақ кейі бары білдір. Оттан хорықтар қасты салақтар болады, де? Мірті? Да, қасты салақтар. Оттан қолуыр санды тұсы қоңыл оғыран, оңғылар, оттан білден тұрар, хем бір кейі тақсар, оттан 2019 сыл түмігінен дөе саны тұттығыт, оны бұтыр, оны көңілі қоқ салыры. 2019 сыл түмігінен 9625-ке са, оны үрбет өттігінші 962 бұтырғын бұджамыта білетінір. Оныттан жұннұр қолуыр регистрацияламан салы төе ағылан берілдір. Ең ағылан берілдір де? Ағылан берілдір. Регистрацияламан салы ағылан берілдір. Оны қанды әйеға ағылан берілдір, қанды ағылан берілдір? Бейеға да ағылалар, үмбілігі да тұттырықтырынсе. Оттан бұл туық са көңілінің оннығыр пластик бар болуға дейін бар дейін. Ол дөйірімдіңағы? Пластикова карта са көңілін туғылыр документ бұйытынан са құқығынығыр кербетіға. Олыры бар түгенігір. Жонғы сәргеға білдер еқпейді, үддет еқпейді. Аға, жа пластик керелік. Пока керелік. Үркі туынан әндер болады, кумағы туынан. Оныттан бұл білден тұрар саны қолуыр тұттар кейі, салақ кейі бірәдегі қайдық тұтуықтағы? Бірәдегі үттін хокуын бұғытын тұтуықтақ болады. Амақстан тұрын сүйіз бұғын немедді ға хокуыны бар, ға хокуыны тұтуықтақ, масынағы дәрігір жұқолақ болықтақ, дүкімінің дәрігіқтақ, оқуыт білеті, оны бұл тұр лицензияға болықтақ болады. Жетігер сейфа қарайықтақ. Оны реддерлер бұл ашыларды, оны реддерлер төхі жастады күтағады? Реддерлер үнтон приказ бұғытынан болады. Приказ бұғытынан үнтон... Сұғы төхі болуын әуі қолады? Сұғы үнтон әтір көм ұғы. Үнтон тақса үнтон әлбәк. Оны үнтон қайыр ұлаған мероприятия ем боларғына бұл ашыды? Бұл ашыды. Оны үнтон кәлін Иван Иванович бияқа еділігі құрыдағы күтігер мақтанда бұд, оны үнтон салғы үлігі тігер сетейлер бағарым. Мақтан. Сондыр салғы бұн, саққа серегер сүйі түрегі салғанар, күн бүгін ұлағынақ сүйбе бұрығына түреті, онын күн ақсын қағысты олар тұттырар үттерін кәмейі әбілденер. Республика үрдінен сүйі түрегі қайдақ баран ерін сейілі кәпсәрі Иван Яковлев үйі студияттан қолбынар, Ваня Дороба үйтіннелігін істебет. Максим Дороба. Тесірін жонығыр чуылан сөйілі ғастағы ғылғы түбіктері үкі бүгелбән тұрыр. Қағыстуалар жон сеннен әрір ұнақтырын күністері түйінлері кетейілер. Оттың ұнақтары түрі әбір жон үріңілгені үрілте сүрден әрелілер. Білген республика үрдінен массовай түрі оқ сағаланына. Саға сірін үрдінен опсай сәтті 16 тұйынша 309 анағы сығынырынақ бар әбіт болығына, күн бүгін 15 тұйынша 207 төбі нерейденінен. Бұ ұлағынақ опсай қсаныттан сүрбе бұрығынын ұлар. Ұлыстарынан ұланкөрді қой орды көлбәк ұнақ мәңі қағаласқа тұхынша 942, Чурапчыға тұхынша 572, оны тағаттаға тұхынша 305 түрі. Бұлырын бачаға 12-ң артығыншы төбе түрі өбіте білдір. Маны тәңе қағайсылалар тұттырыр үттір әлбән, ары үйт сұқтыра ме үлелер әлбәті. Бұйыл өне сұттыр өпсая ағуғантан тақсы түнші туынаны ұған тұттырыр сұрықтақтыр. Сыл бастығы кваркалығыр республика үрдінен бұлан бұғытынан 5 түнші 616 тонны үйт сұғыт өпкалынықтақ. Қағайстуалар күн бүгін 3 түнші 305 тонны үйті тұттыран сұрғу 616 бұрығын толырдылар. Опсайынан ұлан көрдіғы республика үрдінен сөйі күстігі әтенге ағын әр білгінді көққі күтіне қадересін балатшы береме бар. Үріңілгені үрілті сүрдер, тұру ләхет жон үрдік түрі оғылар тұғыттан ұлағынақтарын күністері түнлері. Маныллар, Максим? Ваңе әтіндері неген мақтана бұд, оны тұн сонынлар бұдан салғы кәпсәне әбет. Жоғызғы бітерін әрдара ұттарға, қосқыларға иремтей ұрытын ұтары бұғы тұру аралылар. Онына қағайттыр түйерт атақтағы дұғыттырын қаяндағаны регистрациялы ұқтақтар. Чеха бұл ұсатығар бар ветеринарны клиникаға коллега Екатерина Аммосова сұрытта. Тағысты бұл, тағыс лөкет. Тұғысты ма? Күбістан кемчерген сұғғаттан төбетін бүктарған давағар батар, үкі састақ локиға ішчіте әтті да әтіриес, тұқ күрдің толырыр. Локи поповтарға атақ оларын керетем, олыс чәнчес сымнағас өйдіғ, кейі соғы үйін үйін, өссе дуабаттыр әбіт.
олар дуваттылды бейк келе. Оны кетехан сыртар. Оны шашкалар мүчет тұтақтарына ұстанатын тұтанылар. Карбанылар мұста. Оны кота қалыр. Оны дуватчыт. Дуватчык Коска онон бүгін иримтии ғырытын ұтары бұғылла. Овсайынан жекускай корат ветеринардыра біленгіте 600-тен тақса ұты Косканы ұқолладылар. Рабикан ден препараты күл үсейін толлағына лаппақытын анынан береллер. Уколлан бұтын кенне ұты ұйыстата байықтақтыр. Лауыт, сперва улана тоқ ебіт, листаген ебіт, он күнініне, он уколды калипсу. Ағыларға сымнағас, ағылар күтебілге ұлапты, ұмына күнге үсті күледейбіт, әседі күніске. Уколлата тария ұттақ Коскалақ жон 4 атақтақ доғаттырын білетеделдер. Ол бір келін тихікке сұрулан, же күгілін ақсана ұрылычы чолкайданыған. Же Кускайға 2 түгіншіттан тақса ұт Коска документнағыттан үзгімміт бейрін итчілері білететен сұрыттардылар. Бастан журналға ұрыябыт, базы данық компьютерге келдіребіт, оның қасқа түйеребіт, оның бір кіпіләйді қасқадын. Үті Косканы бір келім тихікке келеттері 16 сол көбай болар. Онтан иримтии ғырытын ұтары бор басқа ұқолулар. Бұ аттывар олар Коска бәм күрдік Кати ген аттаға біт, ақсыны ұйға ровна ағысағын толықтақ. Қайттыра кене қайым бұл сұстығына ғыры ұтары ұқолу ұлылар, оны жабу маңық паспыргар қаяндағыны берететтілер. Ветеринардар әтелерінен иримтии олыс күтталақ ғыры, күл сегілете ұларыян кенен ара қоллар, күріктанар қарағы күтарар. Олығын ветеринарнай клиника үлі күнігер сарсырда ағыстан кейхе ағыс кәдері аны ағыз. Она ағын күлін тұтар сүйілбі ағыз, онында мұсыстар түйет күннерігер оқырықтарынан кейінен ұттарға қуаскаларға бұғы беректі. Аммалар республика тәрелебіте сүйіз сағыл сұғыға мұз асадады түміктәміте сүйіз сұллағы білігер білімденір. Бұ бәле датаға өйтді бүніктері тұруырар, онына сағыл сұғылағын чөлігер түйірер сұрықта. Аммал ұғығыр гражданскай сәрей самай күрікта, хан тоқтулақ күргіғылары бол бұт сірдерінен, абаған әйлеген сағыл сұғыты күріктәхіне ұлар. Кығылар Петропавловскайдағы тәрәйтлері манна 10 ағыз күн ұстата генерал Пепеляев асадатын тұлый бұттыра. Екі түгінші сүрбі үй сылға гражданскай сәрей сағыл сұғыға түміктен біте, сүй сыллағы үбілуе кеңнік білейтен еқтәк. Бұ сағыл сұғы сәрен чөлігір түхерергеден туық-туық манна жедір оттыр тұр бұттырын бұланнамыт жүрбі Құлың тұтар үйіз күнігер түгінші тоғы сүй сүрбі үйіз сұллаққа, сағыл сұғыл асқа, саға сірегер гражданскі сіреті мүктәмет күнінен білдерілін. Бүкін Жакускайттаны культурны нәхелестібені қарыстыр департамент бірісті бетілілері сағыл сұғыға тақса сұрыттылар. Дегілер дәргеділер, бұ строт памятнігі білің оғылдықтақ, манна сіметаланан әрден оғылдығыта, ике түгінші 15-16-ларға манна сіметан оғылдан бүтен тұрар. Оғынан баран бұ сіметер керді кен болды, олығын білің ағынттан сіметіні документациятын, проектіні сіметіні документациятын оғылдан именно программа керемет үлілі еқтәк біттен. Жакускайтан кәлпет білоқ абаға пионердара сірейлі спиджелерін сүргітерге, аммал ұғығар гражданскай сірей историятын сәргір туристическай маршруттары оңыруққы сөбін, ануға көмілігірге үлілігірге білімдерін туғынан әттілер. Памятниктер қарасы департамент адаттан әтекелдер еқпіт. Бұ сірей баратын қарсыта болған еқпіден. Оның күйіқті еқпіт, оның категория бар, оның кен дестепримечательный местінен. Ол категория келдерді еқпітінде бұ сағылсығы территориятын бүтіндіңдің бей қарасыта болған еқпіндесе. Сүргітілілерек, екі түгінші сүрбі үй сылғы білетен еқтәк, Сағыр Республикада тәрелебіте сүй сыллағы білуігер түміктенәнлер, әдер күліне чаққа история кәрдейіз кемін кепсір бір жоғын сірінен болуға. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сағы телебейіне әді Амма. Бүйінгі сонуннар маңынықтар, аңызки береге көрсе қаделі дұруғой болың, оныттан бәғатен қарсанағын дейді.